Díomh is mise donacha beag méid spáintíomh chun is Bráisléad cosúla seo a dhéanamh as píosa ropa cosúla seo inniu. Is féidir píosa ropa a úsáid chun é seo a dhéanamh? No, is féidir píosa téad a úsáid chun é seo a dhéanamh cosúla seo. Má úsáidann tú píosa téad in ionad píosa ropa, beag de Bráisléad níos lú ach tógadh sé níos mó am é dhéanamh. Cos an ropa gurm timpeall de lámh ceithre thura le cinntiú go mbeidh an Bráisléad an tuise ceartid. Nuair tá sé sin déanta, gar an ropa. Déanann rud céanna leis an ropa glas agus leis an ropa buí. Ceangal snaim sa ropa gurm mar seo, beidh sé seo ag feidhmiú mar an ropa láir anois. Ceangal an dá phíosa eile leis an ropa gurm mar seo. Tosaigh leis an ropa glas, lú bé mar seo, chur an ropa glas thar an ropa gurm. Beir ar an ropa buí agus té timpeall an ropa glas leis. Té taobh thiar den ropa gurm agus an sin sús tríd an lúb a rinne tú. Lean ar aghaidh mar seo, ag cinntiú go bhfuil an ropa glas i gcónaí ag dul trasna ar bhór an ropa gurm agus an ropa buí a gcónaí taobh thiar den ropa gurm. Críoch na gé mar seo, ag baint na snaimine a rinne tú ag an tús. Déint seic an bhfuil Bráisléad an fad ceartid.